Cuaca ekstrim, hujan deras disertai angin kencang yang terjadi hari ini Minggu 28 Februari 2021 telah mengakibatkan banyak pohon-pohon tumbang di berbagai wilayah di Kabupaten Karangasem. Di antaranya yang terjadi di Kecamatan Bebandem, Desa Sibetan, Banjar Dinas Tlage, di mana pohon tumbang tersebut menimpa sebuah mobil box yang sedang melintas, yang mengakibatkan satu korban jiwa, di mana kernet dari mobil box tersebut terhimpit dan meninggal dunia. Sementara, menurut informasi dari lokasi kejadian, sopir dari mobil box tersebut telah dilarikan ke rumah sakit oleh warga sekitar. Berikut adalah video dari evakuasi korban yang dilakukan oleh tim rescue Kabupaten Karangasem dan dibantu oleh TNI Polri dan warga setempat. Nyangkat di petan, nyangkat. Ini kakeknya Pak. Aja kira aja. Baru Pak berikut ya. Kompetnya Pak, ada Pak identitasnya Pak. Kompetnya cuma Pak, amanan kompetnya. Batu sih Pak. Kakinya Pak. Lagi satu kakinya. Selain itu juga terjadi pohon tumbang di jalur Sidemen Paksebali, tepatnya di Desa Lebu, Kecamatan Sidemen. Namun dalam kejadian ini tidak ada korban jiwa, hanya mengakibatkan kemacetan lalu lintas. Dan di tempat terpisah, cuaca ekstrim juga mengakibatkan pohon kelapa tumbang dan menimpa ternak warga berupa satu ekor sapi di Desa Antige, Manggis, Karangasem.